happened? Anna, jah. Võitsid kohe vastu või? Jah. Siis läheb ilus. Tegelikult muidugi segab ka see, et ma viskangi meelega natuke. Tuule nurga. Tiiva ulatus suurem kui plaan on enda pikkus. Jah, loomulikult. Täis kaasiga ta peaks mõnema konkreetsemaks tundu. Ja väike tiib siis juba kompenseerub. On konkreetsem? Jah. Mis sa trimmistel tõmmasid seda? Tõmmasin minu alla. Ehk siis surusin minu alla. Ehk siis üle. Jah.